What's on the other side of the world? Come along, don't try to hide. Let's all go to the other side. You might be the same as me. Why don't we both look around and see? นั่งรถตุ๊กๆเอาไหม It's a ride you can try on a motorized bike to get right where you like. Or you might drive a car ไปไกลมาก very far. Or นั่งเรือ take a boat where you may need to float over ocean and sea until soon you will be in a land far away where the people may say Sawadi, Mihama, Namaste. Let's go to Thailand in Southeast Asia. Come along, don't try to hide. Let's all go to the other side. You might be the same as me. Why don't we both look around and see? What do we eat? You can see on the street. Take your whole family to eat rice with curry. Kin ka pad kai aroy, aroy di. You might find out more if you go to a store. Pachapin Titala, it's a place you can start. There are things you can buy, but by night, Tamarai, is it here, is it there? You may not be aware that some things in both places we share. Come along, don't try to hide. Let's all go to the other side. You might be the same as me. Why don't we both look around and see? What can we learn now from each place in turn? We may not learn in school every day. When you walk down a hall, you may not see it all. Everything has two sides. Me song dan what we are saying. Is that what you should understand in school or dong rei and bukra munkan? In other words, we may be the same. Come along, don't try to hide. Let's all go to the other side. You might be the same as me. Why don't we both look around and see? When I was younger, I used to wonder what might be on the other side of the world. I read stories and liked to look at maps and imagine what was beyond the oceans and all that I could see in my own little world. Was it cold and lonely, a place like space, where nothing could survive? Were there monsters? Or were there people just like me? As I grew, I thought I knew more about the other side of the world. In school, we learned about a land of kingdoms and about the teachings of a man who spoke of freedom from suffering. I met children who spoke in strange words and sang in languages I couldn't understand. And I heard that they came from another land on the other side of the world. Then, when I was older, I finally got a chance to see the other side of the world. นี่คือบ้านของฉันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฉันอาศัยอยู่ที่กรุงเทพประเทศไทย เป็นเมืองใหญ่ที่มีผู้คนมากมาย Buddhist tradition is an early sounding of a temple gong, like a church bell on a Sunday morning. ในยามเช้าของทุกวัน เราจะได้ยินเสียงระฆังจากวัดทำให้จิตใจฉันช่างเงียบสงบ ฉันนั่งปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ And prayer is a sound that helps the mind and soul. Begin a new day
in a city far away. It looks a lot like home, but yet is different in many ways. ท่ามกลางท้องถนนเต็มไปด้วยเสียงรถมอเตอร์ไซค์และรถยนต์อยู่รอบตัว Ride a motorbike, a tuk-tuk, a car, or even take a boat along waterways that may go far, to school, or work, or even play, the things that fill a busy day. มีคลองรอบเมืองและถูกถมเป็นถนนให้เราใช้กันมานาน ผู้คนยังคงเดินทางโดยทางเรือ โรงเรียนเป็นส่วนสำคัญของนักเรียนทุกคน We go to school where we learn to read and write. We study English, math, and science การศึกษามีส่วนช่วยส่งเสริมความเข้าใจ to be strong and self-reliant in the knowledge we are given. And if we can understand people from another land, then the world can be a better place to live in. การทำความเข้าใจส่งเสริมสันติภาพ The weather was warm, and the smiles were sunny. And it's funny, but I had the feeling that I wasn't far from home, there on the other side of the world. มีบ้านและที่อยู่อาศัยอยู่เต็มไปทั้งในเมืองและชนบท The city is big, but out in the countryside, people live simply, raising crops like rice and potatoes, and using rainwater for cooking and showers. There are different animals like monkeys, ลิง elephants, ช้าง and water buffalo. ควาย There are chickens too, the jungle fowl native to this land and raised on farms where there is a great demand. And beneath the warm and clear blue sea, fishes swarm ในน้ำมีปลาและสัตว์ทะเลจำนวนมาก just beyond the beaches where the people like to be on a warm and sunny day in a land so far away. ดินแดนบ้านฉันอาจอยู่ไกล แต่มันใกล้ในใจหัวใจของฉันเสมอ Each day, people go about their busy lives, and though we are a world apart, we're very much alike. This is what I found when I took a look around on the other side of the world. ผู้คนมากมายบอกกับฉันว่า ในเมืองที่ฉันอยู่ในอีกส่วนหนึ่งของโลก
ที่เราทำตามประเพณีเราแสวงหาความเข้าใจและความจริงของชีวิตในขณะที่เราเดินทางไปตามถนนหลายสายเรายินดีกับสิ่งที่เราพบตลอดเส้นทางของชีวิตของเราผู้คนบางคนอาศัยอยู่บนภูเขาสูงบ้างก็อาศัยอยู่ริมทะเลนี่คืออ่าวไทยบางคนอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่บางคนอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆที่มีแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลผ่านเข้ากรุงเทพผ่านภูเขาสู่ทะเลมีผู้คนมากมายที่เราสามารถพบเจอและชีวิตของพวกเขาสัมผัสชีวิตของเราทุกคนยินดีต้อนรับคุณในบ้านของฉันDon't try to hide, let's all go to the other side. You might be the same as me, why don't we both look around and see